Kardom, nelimen Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Lasi pini labangso alam arjan pen jasemet pet thethom aphuthak si nanglitum aphan pachini ponpo. Si kechengsi abangke kedamtang arni CEM akehai Tuliram Ronghang aphan nelitum ahin pen karju do. Halabangso alamvoi pini arni anta longlelang. Labangso aphuthak theni thethom than ponpo. Lapen adunthu abangke voter list along keche amen ingthan nangji pu aphuthak CEM akehai Tuliram Ronghang alangli kipu ponver. Governor nangchekroidunde pu alangli along along amei along kaningje ponver. Labangso aphuthak pini alangliphan klardak vaisap pen alangliphan arju ponpo. Lapen kethom abangke dak Diphu rongsopi along MoS 2021 labangso aphuthak chingvai nang pu song throk atum aphan dak Diphu rongsopi along hang peme matha kapejut abangke BJP asong along ponruk chobai chokai pen labangso aphuthak si than ponpo. Lasi kechengsi abangke CEM Tuliram Ronghang aphan lamvoi kehang pen longledet. Lamvoi kehang a-video nanglitum lang-ik tha. Komat atum si dak election thurlongji. Kechengsi aron abangke lahelo, is a citizen of India. India aso chadi nangji jongsi election thurji pulo tangte. Lapen hini abangke is not less than 25 years of age. Hala kethurji abangphu, abangphi ningkan 25 lapen abat plengvek nangji. Lapen kethom abangke is entitled to vote at the election of members of the district council of that autonomous district. Hala kethurji abangphu abangphi dak Karbi Anglong Autonomous District a-election along vote jokdun longvek nangji. Jokdun longle pulo tangte election kethur longle pu dak klardak dunlo. Ante non-tribal atum vote joklong ma joklongle? Joklongle pulo tangte thur longlelo kedi, lasi haladak rule number 128 along langdam lonang, keche atum vote joklong ma joklongle ma. Dak ketok ang dolo ho. Provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in item 1 of part 1 Assam of the schedule to the Constitution, Scheduled Tribes Order 1950, shall not be entitled to so vote. Hala Scheduled Tribe Order 1950, haladak a-order along kesung an a-inglong aso atum pen akaprek ke vote ke joklonglelo pu dak tok ang dolo. Ante halaso akeche atum ke kopusonsi election ke kethur longlang? Kopusonsi CEM akehai Tuliram Ronghang kaningje hailo ante la seat 26 ke lake ingpu anglo. Lapen bang jok ta akeche atum ta vote joklonglo pu alangli kosonsi kaningjelo? Dak aron along ke vote joklongle te thur longle pu pu-etlo. Lapen non-tribal atum ke dak ke vote joklongle pu ta dak asung-etlo, te joklongle pu te thur longlelo ke ante. Neli labangso alam si alangliphan arjupo. Alangli CEM akehai Tuliram Ronghang, alangli la 26 seats ke lake general, open for all. Lapen non-tribal atum ta vote joklong pu konat aron pensi alangli kaningje ma, lamvoi abangke nangpivek nangji. Alam arjan nangtum thek-ik longlo. Lasi CEM akehai Tuliram Ronghang along along amei along kaningje pon. Non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council along inghoi 26 lathu ke open for all. India asolo pulo tangte nahok apirthe pen le vang seta Karbi Anglong arlo ke election kenangthurdun longlo pu alangli kaningje. Halabangso aphuthak neli aron alo ingpur-ak pen than ponlo, lapen alangliphan arju ponlo. Alangli konat aron, konat alo along kangpursi labang open for all. Karbi Anglong arlo a-election la seat mate anghoi 26 ke open for all pu konat pensi alangli kaningje ma, halabangso alamvoi si kehang. Setame alangli lamvoi pini arni anta nangpi thekthedetlo. Te lamvoi nangpi thekthedetlo pulo tangte ilitum kachini nangji abangke CEM akehai Tuliram Ronghang non Karbi Anglong atok ano la inghoi 26 ke open for all jok ta thur longlo pu kaningje abangke lake lam chobailo. Klangdaklo, klardaklo, vaisaplo laso alam abangke. Kali pulo tangte alangli lamvoi nangpithu serak non ilitum kipuji pu abangke. Jongsi alangli ahin pen lamvoi dolang pulo tangte. Lapen hini alamthe abangke lalo. Karbi Anglong arlo ningkan 2016 aningkan pen nangkachesong, ove kimi atum thurpak nangkachesong ladak. Karbi Anglong Autonomous Council a voter list along keche amen an ke ingthan-et nangji. Keche atum vote jok longledet nangji lapen keche atum election along thurdun longledet nangji pu akachesong CEM Tuliram Ronghang akehai alangli arju ingtungte, chini ingtungte, klem ingtungte, lake klem kangtungte apotsi Guwahati High Court along lamhoi pilo, lamhoi pidet pen Guwahati High Court sitame council aphan klemvek nangji pu alam toi mate order nangpilo, lapen halabangso Guwahati High Court aphan ta arkanpetsi pini arni anta council pen ke klem thekthedetlo. Lapen alanglitum keklemji kalisi non abangke nangkeklem thu ke parlin. Kopilo konatlo nangkaparlin ke? Non la song throk atum lamdon kachetok alongsi alangli CEM Tuliram Ronghang kejapon atim Karbi Anglong atum avarsai cho-endunlo. Avarsai cho-endun pen kopilo nangkeklem kaparlin ke, dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem arlo keklem nangji, halabangso asai angdeng ke ha Delhi rongsopi ansi ajakong chehodai damkoksi, haladak abangke non ke seat kep ke ingpu anglo pu abangsi chetok damdetlo. Alangli kopilo kaningje thu abangke, nelitum dak Karbi Anglong arlo voter list along keche amen ingthanji pu bor-ipiklo sita, Governor abang nangchekroidunde, nangchedondunde pusi alangli along along amei along kaningje lok. Lasi neli kipuji pu abangke, song throk atum lamdon kachetok along, jongsi labangso lamdon kachetok ke lake isi akachesong, sorkar pen kachedan pulo tangte, hala voter list along keche amen ingthan nangji lapen keche atum election thurlongledet nangji pu labangso aron kaselam along ke Governor ke nangchekroidunvek nangji pu lamdon along pi pulo chetokpon haihedet ke. Kachesong pute ante, kachesong pulo tangte hang nangpo. Longle tiksi hang nangpo. Governor labangso alamthe voter list along keche amen ingthan nangji mate paragraph 2 sub paragraph 7 ajakong pen council kapadoji aphan aron kaselam along Governor nangchekroidun nangji pu, nangchekroidun nangji pu labangso alamthe ta hadak sorkar along pali un-edetlo ma, pakroi un-edetlo ma? Pini arni an abangke un-edetlo pu angthek ke klang pamelo. Pulo pulo tangte CEM akehai Tuliram Ronghang ke dak Karbi Anglong arlo a-Karbi lapen inglong aso aphan ke keraikomji aphan ke aning angthin along asap ta avedetlo. Ba aning angthin along do pusitame un-edetlo. Un-elo. Lasi neli kedamtang arni ta pulo, CEM akehai Tuliram Ronghang jongsi nangli, jongsi kali alangli un-edetlo apotsi neli pulo, alangli Karbi pen inglong aso aphan raikom, labangso keraikomji aron ke selam thekthedetlo apot alangli arpu pen chethanpet noi. Alangli un-e apot raikrim nangnelo. Komatne keklem thek atum do, keklem un atum do, alanglitum peklem nang. Lasi alangli arpu pen chethanpet noi pusi neli puji. Lapen non kethom alamthe abangke BJP asong pen la song throk aphan batai hini kapamanghu alam. Atumi het jong dak Diphu rongsopi along MoS aphuthak chingvai nang pu song throk aphan meipha pame amat ha kapejut abangke BJP asong along hala song throk klem bangphu atum aphan chepa-okpon lap, lapusonsi nangklemlo. Seta hadak pherangke pen karju ahut la song throk klem bangphu atum kachethan ateng pulo tangte BJP asong along chepa-okdun nang puke kachingvai mek ave, kapachini mek ta ave. Lasi lapuson kapamanghu pen BJP asong along kepon bor-i ke lake BJP atum ajakong keboplo ma? Rat atum kroi abang avedetlo si nonke kapamanghu pensi ponthu nangkoklo ma, lapu-an angdenglo ma? Labangke arju nangkokpo. Lapen isi kachini nangji alam abangke hala song throk along klem bangphu atum BJP asong along chepa-okdun ingtungte puke klangdaklo. La klangdaklo pulo tangte hala lamdon kachetok aphuthak ta aning kangsamse ke thetanlo. Lapen KAT News pen talk show kebi ahut song throk asong japo kachethakdun alam ilitum arjulongji lapen arjulong-etlo. Ke non ke sorsa ta kali, ke ruponji pu ta kali. Ahok pen abangke jitu la Karbi Anglong jitu la kerule bom. Bate government under pen non kedobom kerule bom. Jongsi pini pu asonte inut bak asi nangsi pedodun asonte. Chokdetji ma pu. Dak nelitum song throk atum an vetha kachingki dak. Song throk amo pala. Komane abang ade dolo, mane abang ade ave do. Di. Laso adim along abang asapso government pen nangchekdun chet asonte. Pulote mane government means kerul atum hedi. Lalo. Karbi Anglong jitu la ruling party atum nangcherapdun chet asonte me-ong chotji bon pu. Haladak kethakdun lapuson helo ho. Lamdon kachetok along ilitum sorkar pen chingkibom ahut, jongsi dak council kacharibom atum, jasemet pen dak ke hai CEM Tuliram Ronghang lapen dak chari abangphu atum do-an, alanglitum jongsi sorkar pen kachingki ahut ajakong pidun muchot lamthe isi bak archakdun pusonte lapu-an sose akeme alamdon ke chetok longlang pusi alanglitum ahin pen ningjeponlo. Pulo pulo tangte hala seat kep ke ingpu ang nangji pu akeheno alamdon, akeheno abidi abangke CEM kehai Tuliram Ronghang pidun theklo. Seta lamdon abang pangtang muchot nangji pu abangke labangso abidi abangke dak Karbi Anglong kachari atum ke lamdon along pidun thekthedetlo. Akeheno si pidun chotlo, akeme ke pidun thekthedetlo. Lasi neli kejutsi arju thulipo CEM akehai Tuliram Ronghang aphan. Alanglisi pulo ke, paragraph 2 sub paragraph 7, 6 along ketok ang labangso ajakong cho-en pen dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir along aron selam un pu dokok puvoiphit sitame dak Karbi Anglong along klem un-edetlo Governor kroikre pu aphuthak. Labangso alamdon kachetok ahut kopi apotsi CEM akehai Tuliram Ronghang Governor abang la paragraph 2 sub paragraph 7 pen kaselam aron along ke nangchekroidunvek nangji pu lamdon along kopi apotlo thapon thekthedet mate labangso abidi kopi apotsi pidun thekthedetlo alangli. Labangso alam voi ke alangli ahin pen longvekpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Kardom.